Ete te. Ete te, ete te. Ete te. Phaikha na? Hwnkhe ang live thangnai kha do. Nwng line rwkha. Okay. Do kwplai nwng. Do live wngkha khe sari do direct no. Candidate khe? SDM. SDM, SDM. Anantoni tupi kama kha? Tupi na rwma kha takle. Tupi sma san jeben tupi no. Ani yang da. Resolution ang kobe rinai nai, ang stop khlai twi se phaikha. Live khe sari do. Tini le thik khlai bini. Kaisingma ting sinai de. Sound de phai, boss. Haini rok le sala ba borok kwbangma rok le. Ulo, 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 peti. Peti si sadi. Bebak bad baki bebak bad doi, ang mata sing thani nang song. Bazar no nai, photopot nai, nai, photopot gari. Ang habwi. Tipra Motha kaplai ha. Nongni sele. Nongni sele. Atai. 27 le. 27. 26 ba phal le. Live stream nai tong. Kaham khe tongma nangnai, thik khe tongma nangnai. Semi final de. UPSC exam o kiri qualify khai ta. Ayang bo, yang thangbo kaya. Kaya, kaya. Ini orang ta bazar sini. Luchi. Gomse pas bosta paisa reka. এদিকে, এদিকে রিসিভ করবো। এই নীলেশ, তুই সামনে যা, সবাই এদিকে। চলো ভাই, চলো, চলো। Personal case wngna. Chop, bahai wngkha kisa 5 minutes bisingo no dati ma pailai di. Okay. Kwplai wngwi bahai wngkha kisa sai khna rwgradi. Kwplai mani tongthokmani to belai tongthokha, hai phano mo ani saichung achievement ya. Jotono leaders rok thangni 2 weeks belai kheno kosto khe samung tangkha. Sabo single saichung borokni achievement ya, obo chini dophani achievement si. Khe first of all, bubagrano no belai kheno hambai yapharna muchungo, ano trust khaikha, ano bisas khaikha. Bisas khaimani bisingtwi tini joto leaders rok logi rikha, borok logi rimani bagwi se tini o jaga chwng kwplai mano. Thangnai phuru 2021 ni slai teibo kwbang vote bai khe chwng kwplai wngkha. Obo oro sio je bubagrano je public rok ba Tiprasa rok bubagrano tabuk hamjago, tabukbo bubagrano bisas khlai tongo. Hingkhe 21 ni slai tabuk kwbang vote mamani karon khe obono thangnai 5 bosoro Tipra Motha belai kheno kaham samung tangkha, aboni bagwino public rok teibo hamjagwi vote rwlai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Gari cholo, gari cholo. Boss, ang cut ma khlainai kha do. Juta juta chol tongkha.